Mewn ardal draw ymhell I ffwrdd, pell iawn o'r fan hyn. Tu hwnt i'r mynydd grisiel, yng ngwlad yr eira gwyn. Tu hwnt I dir breddwydion, lle hyd a lledrith yw, ac yno yn ei dibach twt, dyn arbennig iawn sy'n byw. Mae'n foliog ac yn hwyliog, a'i barf fel eira gwyn. Yr hen sy'n corn i'r hwn wrth gwrs, ond wyddoch chi mo hyn. Pan ddaw hi'n bus Rhagfyr, a'r holl y gannau gyd, yn barod I ddeud anfon I holl blant bach y byd. Gall fod yn anodd weithiau, ond ddryslydd iawn ar dro, ac ar y diwrnod wedyn wedi blino y bydd o. Mae ffati gleir gweithdai a chadwy dŵls I gyd, talu'r holl garachod bach, wyd o'r ceirwg o'r ar fyd. Mae'n pacio ges yn barod, a llwytho'i sled yn llawn. Nid ei sled nadolig, mae hon yn wahanol iawn. I ffwrdd â fo i'w famlad, y lle am agwyd o. Cyfrinach fawr fy hon erioed, mae Cymru yw ei fro. Daw Sion o Aberpandy, lle bu'n chwarae yn reol boi. Lle dysgodd o Cyfrinach, nid I gymryd, ond I roi. Trigau gyda'i dad a'i fam, yn gwlad o piswydd I gyd. Mae gysboniodd Sion Corn wrthynt pan mae bod mor drist o hyd. Rwy'n meddwl am blant eraill, llawer llai ffodus na fi, na chawson nhw mor bywyd hyfryd ag efais I. Wrth dyfu'n ddyn, a ddeud fel ei dad, I weithio i'r pwll glo. Gweithio'n galed wnau bob dydd, a blino'n llwyr wnau o. I lawr y siaft bob bore, dwnel dŷ fel nos. Dyheuai Sion i'r lofa, bod fel eira gwyn yn glos. Ar ôl gorffen gweithio, hoffai gannu wrth y tân, ymuno wnaeth ar cor yn syth, yn ei waed yr oedd y gan, a ddyddiau sadwrn gwisgau'n smart a mynd i'r dre y bu, i chwarae rygbi gyda'i fet, a'i fws mewn sach mawr ddi. Roedd Sion Corn yr ysgellwr, yn wybiwr heb ei ail, codau law ar y plant I gyd bob tro sgoriau gais. Roedd ganddo ddawn rhyfeddol, edrychau fet yn syn, bob tro pasiau Sion y bel, byddai cloch yn mynd, ding ding. Roedd Sion yn chwym eithriadol, fel mellten yn enn, yn ochr gamu'n gelfydd a'i wyneb yn llawn gwen. Wrth iddo ddod yn enwog, tyfu hefyd am na'r si, y byddai'n cael ei ddewis yn tîm cenedlaethol ni. O'r diwedd ei gêm gyntaf, ei ffrindiau'n gweiddi'n groch, nad oedd yr un amheuaeth ei fod I wisgo'r coch. Ei famau dad llawn balchder wrth weld ei mab fel cawr, a chanwyd henlodd yn hadau gyda chynwr mawr. Ond gadael popeth anwedd Sion, rwy'n siŵr y gwyddai hyn, bod ffawd yn galw arno o wlad yr eira gwyn. Nawr mae'n gweithio i'r byd I gyd, ei hyd ei led yn grwn. Y Cymro mwyaf fi erioed, superstar yw hwn. Nid bod yn Gymro ydy o, ble chi'n dod na'ch lliw, ond y daw newch chi eraill a'r cariad dyna yw. Os ydych chi yn llawn cyffro, wrth disgwyl Sion Corn i'ch bro, cofiwch y Cyfrinach, mae o Gymru y daw o.